Ia sa dina, ka dina taucoko na nomu waivou, a rogoci tiko na iotioti ni aua ni vakatawa, e aua sara tale na nodaru rogo sere sema. Ni bera ni mai cava tiko na aua ni 2 na kaloko ena sigalevu vinaka edaidai. Ko tale ga ni guilecava, ko tale ga na aua da dau rogoca kina na nodra italanoa na daunisere se na daunivucu, ko ira na daunibuli sere ena noda vanua, nodra talanoataka tu na nodra italanoa vakadaulagasere, na nodra biuta vata ka rawa ni mai balolo tu ni vakanananu, ka vaka tale ga kina rawa ni vakasevu sara tale tu ga ni draki ni bula cava ga daru lako curuma. Ia kalougata e dua tale tiko ga na noda vulagi na daunisere ena sigalevu vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna na Memu Waivou. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka vei kemuni na dau vo tale tiko ga mai na siga vinaka edaidai. Ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka. Na yacaqu ga o Viliame Finau Seru Niutini. Vinaka. Au gone ni Daliconi, Vanuabalavu mai Lau. O, bula vinaka turaga toka, ko gona sa vakanuinui vinaka tiko kina. Vakadua na dau ni lagasere. Na gauna cava turaga toka ni raica kina na taledi vinaka qo? Ia vinaka, kila se tekivu vola sere sara mai na 2018. Au dau lewena tu dua na matasere na Waitui Boys. Matai ni katokatoni na 2018, 10 na sere tu mai katona. Koya. Kila ni tolu na sere au vola na loma ni 10 na sere. Oi, sa dina. Io, dau vakalevu ga, dau vaka behind the scene tu, sega ni dau laurai vakalevu. Kila ni mai caka na video clip, au sega ni vakaraitaki kina. Oi, sa. Levu tale na neitou dau live, au sega ni dau vakaraitaki. Na voqa wale ga e. Io, na voqa wale ga katokatoni, au mai katokatoni tiko kina. Oi, sa dina. Ia, mai na matasere oya, nomu qai navuca me sa mai o vakayagataka vakavinaka sara na nomu taledi vola, oti ya mo qai o lagata ga. Gauna cava qo qai raica kina ni o yau sa rawa niu na cici taudua ga eke? Io, au kila ni gauna a lako tu mai kina na matasere na Waitui Boys. Kila ni dua beka ga na matai ga ni katokatoni keitou se katokatoni vata kina, oti ya mai yaco tale na veitosoyaki ena vuku ni cakacaka. Keitou mai tasere kina vakalailai. Kila sa oti tale mai vica na yabaki qo, yabaki sa oti au qai mai tekivu vola sere tale tiko kina. Sa dina. Me yaco tiko mai na yabaki qo, yabaki qo sa qai mai vakatulewa meu sa cakava dua noqu katokatoni vei au. Sa dina. Kila ni levu tale na matasere era on tu qo, au veivuke tu vei ira na vola sere. O, me vaka na matasere. Kila ni dua na sere a katoni mai o John Mooney. Ka katona mai Niusiladi na dua na sere. Io, au veivuke tu kina vei koya, e? Sa dina. Ia, yaco sara mai nikua sa qai mai vakatulewa meu sa cakava mada dua na noqu vakataki au. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai. Ni taledi ya dua tale ga na isolisoli e soli vei keda, e rawa sara tale ga ni da me raica na kena ilakolako ena gauna nikua, e? Era sa rawa ni qaravi tale ga kina na vuvale, na veika ena rawati mai kina. Turaga toka, au kila ni qai mai vica na katokatoni nomu sa tekivu mo sa mai vakayacora qo mo laga, mo vola tale ga, vica na katokatoni o sa bau rawata. Io, vinaka, o na gauna au biubiu mai kina vua na Waitui Boys. Dua na leqa levu au mai sotava ni sega ni matata tu vei au na vanua e yaco tu kina na noqu kila ka vakadau vola sere se vakadau laga sere. Au kila tu ga ni mai na studio ga. Qori. Katoni tu ga na sere mai tu vei au, sega ni dau kila tu na gaunisala cava tale meu muria meu yaco mai kina na vanua au yaco mai nikua. Oi, dina. Ia, au vakavinavinaka niu sa qai mai, au dau tu ga vakalevu mai na koro, ena vanua au dau dredre kina noqu dau mai cakava na ka au sa mai cakava tiko nikua. Ia qo au sa mai cakacaka tiko i Suva. Sa mai toso cake, mai rabailevu cake na noqu kila ka. Levu na vanua au mai taro vakasala kina. Koya. Kau sa mani yaco sara mai kina nikua. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai, ni qai veisureti tiko kina, ni qai nanamaki tiko mai kina. Au a nanuma ni dua tale ga na gauna ni a bau buli sere ni lotu sara tale tiko ga tauvata? Io. Au kila ni au mai dua na talanoa lasa tiko vua na noqu a buli sere ni lotu tiko, e? Koya. Au a katokatoni tiko vei Prosira ena vuku ni noqu sere ni lotu, au kila ni a 10 na sere au a katona tiko kina. Koya. E, au sauma tiko na katokatoni ya, na kena isau kece vakailavo 1500. Au sa sauma tiko e 1000. Au kauta tu mai 500 dua na siga, meu mai sauma kina vakaoti na katokatoni me release mai tuba na noqu katokatoni sere lotu. Na loma tu ga ni noqu lako tu mai, au qai mai sotava kina e dua na turaga e gadreva sara tu ga na veivuke vakailavo. Keirau sega ni veikilai vakavinaka sara, au tiko, keirau dabe tiko loma ni studio, a yaco mai vei koya dua na qiri. Koya. Na ilavo ya tu sara tu ga vei au na siga, ia noqu vaka e bibi cake vei au meu Mo vukea mada na tamata yani keirau sota, o keirau ga keirau dabe tiko na siga. Na gauna tale ga me tao kina na noqu katokatoni tu na sere ni lotu ya. Sa dina. Baleta niu solia ga vei koya na 500 a dodonu me release kina na noqu katokatoni ya, mataka ni siga dua au sa lako kina koro. Io, sa qai lesu tu mai qo, vakamuria tale tu vei producer, kevaka ratou se maroroya tu ga na noqu katokatoni ya na gospel ya, tini na sere. Kevaka se tu ga vei ratou, meu na sauma tale na 500 ya. Me ratou na release taka mai. Au na qai mai release taka tiko na Walesi. Matata vinaka na kena oya, na katokatoni oqo vei kemuni na turaga kei na marama, dua na kena mai ciqomi rawa tiko, Noqu Vuvale. Ni talanoataka mada na sere ya, Tovata. Ia, sa vinaka, au kila na sere oqo, matai tiko ni noqu sere vakataki au. Na sere oqo na Noqu Vuvale, sere oqo se vola na yabaki rua sa oti. 2023, oqo me katona tiko na loma ni yabaki sa oti. 2024. Na sere oqo baleta tu ga e rua na veiwatini. O tagane keirau veitavaleni tu ga, keirau koro vata tu ga mai Daliconi. O marama, marama ni Mavana mai Vanuabalavu tale ga. Io, o rau a tekivu veitau sara na gauna ni nodrau vuli, 2013. O rau vuli vata ga mai Adimopa. Mai Bukete Koso, o rau ni mai Bukete Koso gone yalewa. Io, na loma ni ka yaco ya me rau sotava kina e levu na veika dredre, da kila tu na veimataqali tanoqi vaka ni da tu mai na koro. Io, rau sotava mai na veika dredre me yaco na gauna me kunekunetaki mai kina nodrau matua. E lako curumi tu mai na veika dredre. Ia me yaco mai nikua na vuvale sa mai rawa ka vinaka tu, sa lako siviti na veika kece a lako curumi mai ya. Na veimataqali vosa rogo. Na gauna sara ga oqo, tavalequ ya, o turaga ni Daliconi tale ga, e sa tu sara tu qo mai Niusiladi. Sa dina. Io, qai lako tu ga na vula oqo, lai cakacaka, vula vica tu ga, lesu tale mai me laurai tiko rau na veitinani. Io, mani, au kila ni tiko tale ga e loma ni talanoa ni sere, na dredre rau mai lako curuma na gauna rau sa mai vakamau kina. Na gauna rau sa mai vakamau kina, rau mai lako curuma levu na veika dredre. Koya. Au qai vola tale tu ga i loma na vakatulewa rau qai cakava. Na sala me rau lako tani mai kina na veika dredre lako curuma. Koya. Au kila ni rau qai mai veisau, rau veisau me rau mai lotu, rau vakabauta ni lotu na sala vinaka me na maroroi na nodrau vuvale. E ka kece au vola tiko e loma ni sere. Sa dina. Matata vinaka na kena oya, To, keimami na qai namaka tale tiko vica tale na kena mai qo, na vuku ni katokatoni. Io, na gauna oqo sa tolu na sere katona tiko qo, au na tovolea meu na release taka tiko vakamalua. Koya. Na sere tale ga tou na vakarorogo tiko nikua oqo, na kena video clip au na release tiko va na YouTube na loma beka ni macawa mai. Sa dina. Bera tiko na Vakaraubuka. Au sa cakava tale tu ga oqo na video clip tale ni dua na sere tale na muri tale tiko mai. Sa dina. Tolu na sere sa tiko vei au oqo, au sa na qai release taka tiko yani vakadodonu. Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani, dou vata tiko na siga levu vinaka nikua, na turaga kei na marama, na italanoa Noqu Vuvale mai vei Niutini ena siga vinaka edaidai. Ia sa dina vakaciriloloma na kena yaca, kemuni na veiwekani dau tiko mai na siga levu vinaka nikua, na Memu Wai Vou, kena mai vei Niutini, ena sere Noqu Vuvale. Qai rogoca tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM, kakua tale ga ni guilecava, qai namaka tale tiko ga mai na kosipeli. Na kena dau tale ga kina, tale tiko ga kina o Tovata, rawa ni na rogoca tale tiko ga na sala ni kakaburaki. Ni vakacegu vinaka.